Ni Maria Leonora Madera ken ti pamilyana. Ni Nicole James Palo, Jose Palo ken ti pamilyana. Lorenzana family, Pera family, ni Engineer Demetrio Baluga ken ti pamilyana, Diwin Baluga, Nicole Luis Angela Talusig, ken ti panagimbag ni Sam and Chris Pasqua, pagyaman ni Hayana Faith Asombra ken iti panagkasangay na, pagyaman ni Onaday Escalona, ti may kadwa nga birthday na, ken ti Escalona family. Pagyaman pa ni Ireneo Senior, Ireneo Junior, ken ni Mesio Escalona. Pagyaman ni Mark Kevin Cabural ken ti familyana, ken para iti speedy recovery ni Lester Gitba. Kastamat nga intay pairaman nga karkararagan ni Felipe, Maria Asuncion, Cristina Eusebio, Leonora Apolinario, Maria Buenaventura, Evangeline Albrian, Andres Florencia, Gerardo Kentina Benjamin, Crespino Bonifacio Francisca, Jose Cheryl Hasil, Emilio Arsenio, Angel Herminia Henara Fernando, ken para padagiti minatay ti pamilya Agaluos ken Ambrosio family, Briosos ken Baluga family. Tumakder tayo. Intayon ken ni Jesus, iruknoy daytoy bagi, puso na dayawin ni Andresa, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken pag-ibig. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken pag-ibig. O Jesus, manakabalin, to'y daghang taglim, among tinawagwan, hapig sa itipegan, Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Jesus ken kaiserbimi, daytoy puso ken bagimi. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Ti Apo adda kuma kada kayo. Basta kumamit ken ka. Ti aglaplaposanan nga ayat ti Dios, babaan ken Kristo. Imay bimmaba, tay salakan na tayo. Pagyamanan tayo iti amin na puso na ken panonot, daytoy nakakaskas daaw nga aramid ti Dios. Subadan tayo mat daytoy, babaan ti panagserbi tayo, panagayat tayo, kadagiti kakabsat tayo. Iti daytoy na santo na panagdaydayaw, bigbigan tayo, padagiti basbasol tayo, kat pagbabawyan tayo ida.
iti napakumbabaan na kem ko na tayo, agkonpesara, iti Diyos aman nakabalin amin, ken kada kayo met kakabsat, tasyak nakabasolak, iti panunot sa o aramid ken liway ko. Basol ko unay. Iso nga agpakpakasiak ken Santa Maria agnanayon na Birhen, kadagiti amin nga angeles ken sa santos, ken kada kayo met kakabsat, tay kakaasidak kuma iti apo tayo a Diyos. Kaasyan na tay kumatiman nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, Kristo mangasika, mangasika. Apo mga sika, Apo mga sika, Apo mga sika, mga sika. When ako mga sika. Kumararag tayo. O Diyos, ti anak mo inyawat na, ti bagi na amatay, gapo ti ayat na iti lubong. Tulungan na kam kaditap na iti amin na panagbiag mi, annuroten mi ti panagayat nga empatulad ni Kristo. Iso a Diyos sa magipagbiag ken magipagarikan ka, iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos ngagnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ima ibasa na daw iti libro ni Propeta Jeremias. Kunati Apo, dumtengin ti tiyempo ang makitulag akmanen kadagiti Israelita ken kadagiti tattao ti Huda. Santo nakas iti panakitulag ko kadagiti ammada, idi irwar ko ida ijay Ehipto. Sinalungasing da tinagtutulagan mi idinto asyak iti Diyos da. Intun dumteng dayta a tiyempo, kasto ito ti pagtutulagan mi kadagiti Israelita. Ikabel konto ti linteg ko iti panunot da, kit isurat konto iti puso da. Siyakto ti Diyos da, kit isudan to dagiti tattao. Santon a masapul nga isuro da, dagiti karuba, ken kailian da, amang ammo iti Apo. Amudak to iti amin na tattao, natanok man wenno nanumo. Pakawanek to dagiti basol da, kit lipatek ton dagiti dakes nga inaramid da. Ti sao ti Apo. Parsuaem kanyak o Diyos tinadalos sa puso. Paswain kanya ko Diyos, tinadalos. Iti di agbalbaliw ng ayat mo, kasyan nakadi o Diyos ko. Iti kinamaimbag mo, unasem kadi dagiti basol ko. Ugasam amamin pinsan ti kinadakes ko. Ket dalusan nak kadagiti basbasol ko. Paswain kanya ko Diyos, tinadalos. Parsuaem kanyak o Diyos tinadalos sa puso. Itikan nak iti baro, kinapudno nga espiritu. Di nak pagtalawen iti imatang mo.
Di mo ipanaw kanyak ti Espiritu Santo. Sublim kanyak itirag ko, ti panakaisalakan mo, ket ikanak itinatulnog nga Espiritu. Iti kasta, isurok to dagiti bilid mo kadagiti managbasol, tapno ag sublida ken ka. Paraswain kanya po Diyos, tinados. Ti may basa na daw iti surat karagiti Hebreo. Bayat ti panagbiag ni Jesus dito'y daga, inyikis ken insangit na tinagkararag, ken nagdawat iti Diyos a makaisalakan ken kuana iti patay. Naipangag agsipod tanatulnog ken napakumbaba. Ngem uray pay no anak ti Diyos, nasursuro na ti agtulnog babaen dagiti sinagaba na. Idi naaramid nga awan pagkurangan na, nagbalin a pakaisalakanan nga agnanayon, dagiti amin nga agtulnog ken kuana. Ti sao ti Apo. Si dadang kamako nga akong pagtibilbilin mo, madaydayaw ti balikas mo, maitantan mo pinagan mo, maitantan mo tinagan mo. Ti Apo at akong mga kadakayo. Ipan na kay waragawag tinasantuan nga Ebanghelyo kasinsurat ni San Juan. Adda sumagmamano a Grego anapan nagdaydayaw iji Jerusalem bayat ti piyesta. Napanda ken Felipe at taga Betsaida iti probensya ti Galilea. Apo kinunada kayat mi kumakitaan ni Jesus. Napanimbagan ni Felipe daytoy ken Andres ket napanda adwa ken Jesus tapno ipakaammoda ken kuana. Kinuna ni Jesus kadakwada, dimtengen ti oras amaitanok ti anak ti tao. Ibagak ti pudno kada kayo, saan nga umado ti maysa bukel ti trigo, no di marigreg iti daga ket matay. Ngem no matay, agbunga iti ado. Ti agayat ti biag na mapukaw nanto, ngem ti gumura iti biag na dito'y lubong. Salimet-mitan nanto ti biag nga agnanayon. Ti si asino man nga agserbi kanyak, masapol asuruten nak. Tano sa dino ti ayan ko, addan tumet sadyay ti adipen ko. Ti si asino man ngagserbi kanyak, padayawan to ti ama. Ita mariribo kak, anyan to ti sawek. Kunak to kadi, ama ilisin akuma iti daytoy nga oras. Ngem daytoy ti inayak, tapno lasatek daytoy nga oras ti panagsagaba. O ama, itanok mon tinagan mo. Ket kinuna ti maysa at timek ang naggapo sa dilangit, itanok kon ken itanok kon tumanen. Nangeg dagiti tattao, ngagtaktak der sadyay ti timek, ket impagarup da ang naggurruod. Kinasao ti maysa nga anghel, kinuna ti dadduma, ngem kinuna ni Jesus kadakwada, nagsao daytoy atimek, saan agapo kanyak, no di ket gapo kada kayo. Itan ti pakaukuman daytoy alubong. Itan ti pan nakaparmek ti agturay iti daytoy alubong. Inton maibayogak daytoy daga. Guyoguyag to nga umay kanyak dagiti amin a tao. Kinunana daytoy apang ipakaammo no kasano ti ipapatay na. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Dayaw ti may paiken to. Good morning. Sino mangayat nga agpaparaw? Dagiti ko mamamarites ti agpaparaw niya. Napaya nga syakpay lang. Anak mga marites ti ko na. Kagapgapo medyo bagyo nanipod di Lunes aging gana di Biyernes.
Nag-updating kami. Yay tawon ti papadi nga napan ka ito'y Ilocosor 20 agi ay 20 10 aging gana ti 17 years in the ministry da kami nga stage age group ko nami ka Shakti Kalakayanda na daytoy ngamin ti usually nga tawon daytoy 38 to 49 kada ito dito kung kuna tayo iti lubong ti psychology dagitay midlife transition kunana dayjay kano hammo madala daytoy iso dayjay rumwar ti midlife crisis kunana dayjay amin tayo agdalan tayo amin ditoy iso nga adu ti simptomas na nagiti lalaki ang kasla ko mga kanyamin tinapadasa kay kakaron na dadaki del pilar anya dayjay kasla oray no nagado program oray no nagmayat ti program awan meaning ti aramidem so dayjay ma-depress ka awang ka ipapanan na so dayjay adalan mi pinagmayat mo dayto nga stage ngam dito nga agbaliw ngamin amin oray babae mat nakarkaro maabutan nyo pa daytay agmid life so dayjay nang ronan aganak payla ang aglalaokon postpartum santo menopausal stage iso nga ti babae ka critical metla ang iso nga dagayjay psychologist nga dagayjay iyo offer da mo lang hanla nga para kada kami nga papadi amin nga mayat dayjay kadito agbaliw ngamin amin wan adlaw kumat ada ti edita urag basketball ak mamintlo sa agdigos iti nalami is kasla normal lang kas nagmayat jeri nana idi nagdrive ka nagaddayo sa agdigos na lang kasla nagmayat ngom tatamot nagbasketball ka sa kaagdigos no nalamiis kasla nagsakit nga agdiso kasla mabutingan niya idi aka kolon bangbanglo nagbabanglo tatan mas kay kayat monte efficacent oil nya na ganan omega painkiller ko kalakas jayon ti mayat nga angot hanga kasla idin idi urag papa nagkakalinaawan mayat ngam no lima kay bugmakit kagaya man madamdamang gisngising kan so kay bagyo ka minom kam na lamis nag kay kayatak pilot ag grocery mo iji around the ko ka adakam di Maridor Hill nagngato hindi ko ang ganay madinta boses kayatak mo ti agpagpag na tirabiken parbangon nga grocery ay awanan madi dayat epektunan ti amok kayak pay nga mayat dakkel ti maitulong na anya ti bunga na daytoy kasla kumakan yami ngamin no dadael ka apadi adu ti dadaelem no dadael ka nga naganak di mo ammo di dadaelem nga ubing di mo ammo agramaram tumet di mo madadael mo di ubing ramaram dadael tumet nagtrabaho ka asa din naman kumpanya gobyerno no transition ti biag mo kag midlife crisis ka kahamon alwadan dayjay may isang trabaho baka dadaelen na dayjay buo adakkel ti epekto na kas dili tay manlati nalawlawag nga panaritan niya nga mabalin maikonektar mo laeng dayjay nagpintas dayto ebanghelyo tayo ni Apo Jesus kunana inaramat na ti pangarig anya dayjay kunana masapol ang marigreg ti bunga ti trigo awan trigo ta ito'y manmano niya pagay ti addakan niya tayo Eric amuyo Eric nya English ti Eric corn han ikaw ko na kanon nakaturog kay pa kita nyo dayjay pagay ko na tayo no marigreg maimimula matay maimula umado ngam no kita ang trigo nga pangarig ni Apo Jesus ado ti bunga ti trigo di bukil na ngam dayjay pagayhan so pangarig na ta iso nga rod ti mula di ayanda kimbaga na matayen ibagbaganan nga iso na matayen maisakripisyon di biag na tapno maaddaan ti biag ti lubong ti ado masapol ang marigreg ti bukal kunana matay tapno agbunga iti ado kasi ating bagbagana doon ibagbagana nga isuna mismo nga sakripisyo gapoti ayat ti Dios kanya tayo imay may sakripisyo isuna tapno maaddaan ti biag ti lubong kasano nga maaramid daytoy kala ko man ni Michael Jackson the late Michael Jackson aduda nga sikat idi singer nya pay dagiti sikat idi may isa nga concert ni Michael Jackson ko nana idi ka
napapopulara kon ngam ni Jesus Christ kunanapay. Kayak nga i-extend ti biyag ko kunana gapo ti technology na mabalbalin ka ipaatid dogen na di biyag na hang nga matay taba nang ngarod. Ngam na disgrasya mo ilata natay mo ilata. Ka-after ni Michael Jackson nga natayan, anyat na aramid. Dagay kantanan, style na titultuladen da, sikaten, ngam ti impact na ebusen, ngam ni Apo Jesus sa bali. Anya tinaaramid kanya na, idinatayan, nagungar. No hanga nagungar ni Apo Jesus, nagsaltiken, kalaki ni Michael Jackson niya, nagungar haan. Kani Apo Jesus gaputi pa nagungar, nakita nyo ti impact na intero asa nga lubungan, isok ko na daytoy goyo-goyok to dagiti amin nga tao nga umay kanyak handa maawatan ngam idirimwa idi nagungar ni Apo Jesus na i-establish nan ti sakramenton intero asa nga lubungan na iranod tayo aging gana tatta tinawon payla aramrambakan tayo dayta pa nagungar tinawon payla aramrambakan tayo dayta pa nagtutuok na kala ko madagiti sa bali apam mati anya ti rambakan da ang dadya ko ma no anya dadya anniversary da mat datayo mat ipapatay itatao dadya Christmas iti ipapatay ken panagungar tatasimana tinawon payla ang ngaramrambakan tayo haantay lang nga selebraran dadya ti mayat na kanya tayo haantay lang nga selebraran daytang ipapatay panagungar ri naen tayo. Sugurod nga agbabawi ka, masapul amatay ka, tapno maaddaan iti baro na panagungar. Baro abiyag. Kinagmayat ni panangaramid ni Apo Jesus. Idi na tayo isuna nagungaren. Manong abiyag, milyon, bilyon abiyag tinagbenepisyo. Ngamin, anya tayo mai-apply na itibiyag tayo daytoy. Tayo mai-apply na itibiyag tayo. Hantay mo masapul nga matay, sa tay agungar, tapno adda impact na tibiyag tayo. Hantay mo masapol nga matay tapno sa ati agungar tapno adda matulungan tayo. No di itinaldaw nga panagbiag tayo, di basit nga aramid makadakkel ti impact na kadagiti tattao. Malaglayp ko nga rod. Anya nga tati pakaaramidan na daytoy. Itinalpas di retreat me, baray kinitak mo't ang agkumpesarak mo't tasayang. Hindi ka makakonpesar, di nagkakonpesar akon. Pagsupapak ko kada kiti basbasol kada kurkurang ko met kada nagbasbasula kanya ti rumbang nga aramidad sito it nga dadi panagawid ko makakita ak iti pangyaplayak no daduma ka di fasting ko ka mga anya naganan agkurang met di abstinensya ham mga naipapuso nga nalaing anya ti kasukat na good work agaramid ka tinaimbag charity tumulong ka iso nga daga nagawid kamin anya ti naramid ko berbiro ka, talaga nga conscious di panunot ko, anya nga tati matulungak tata. Pang sopapak ko, ti kinakapsot ko, anya nga tati matulungak. Napang kami mo, nag-SM alirikos, aging ganangan kami, anya lati nagatang ko, bullpen, pagperma. Idi ay, mapang kami, idi parkingan, at da nakita nga kasla na isulat, amo di pagsasautay ng Ilocano nga, naisulat, di panagkitam, kasi ko ma. Hamot ang may da ka sinulat, da kay mo no, describe kayo, magkakaslala dahil literal la unay mat. Kala na isulat niya pa nagkita, may sa nga lula pa siguro nanang, about ag 60 siguro. Ordinary nga makita mo, nagtutubo ka, manbanwagan na, nga ag janitor ijay nga, dagiti agiduron ti karga, ag sagad ijay parkingan, no lakay, mabalin pa ag kabanwag, no lakay, iso na makitam na taengan. Medyo bumakitan, medyo hampay mo unay nga dakkel, kung makitam di gagat na agtrabaho, kas lalangay maasyan, di jaya mo na, naisulot di pa nagkitak, nalipatak nga da planok. Ngam da ito yung ngatan ko na di panunot ko, iso di jay, iso aramidam, tulungam. Sabali nga di impact na, tanagmayat ti tumulong, ngam addalat tama, dagiti tattao, nga haan nga katutulong, haan. Dito ngay, marinada nga tumulong ka ka, umay da agabuso. Kada di kasla
Nakariri na kay di kasi no dete agbalin ka nga generous ka. Ala umay da. Haam mga na kaslamari na mga handa mo unay kasapulan ng manang bundaway. Ti awag na daya nga dete makita na nga to bulungan ka. Ala ginunatan, ala ginunatan. Handa pa mo matay tibisin ka kaslada laki matay tibisin ti rin. Kada dagiti tao nga masapol nga matulungan. Isu ti kung kunak iti bagi daytoy nga ta. Ini kaklamanang pagkwamto, pagmerendam to. Uno niya man, taapaya, it's not because of her, but ti umuna nga pinanunot ko, dejay sanksyon ko mat ata nagkonpesarak nga ron niya madagiti nagkurkuranga. Maikadwa, dejay tulong, di mo ammo, no kas ano ti impact na awang kanyak dejay. Takas la pagbayad ko la ang magkadagitay dagiti kurkurang ko. Ngamjak ammo no niya ti impact na kanya na. Di mo't ammo, no kas ano kadakkel, ti impact ijay, kabsat. Nag-commentak ijay in post ni former Governor ti Isabela, ni Madam Grace nga padaka. Kunana, ijay live na, napangkano na nga ti may isa nga restaurant. Uray ka dagito nga generation, handak mo unay, amon kunana nga tamano nga tawon mutan, idinalpas nga naggobernadora. Hindi ka no sumra ka restaurant, adda ka no mangkit kita kanya na, hindi ko imasidag, haan nga dagitay kruhan nga dagitay agserserbi, ti trabaho na para innaw, ijay uneg. Ngam rimwar, kunana, ma'am natulungan nak idi, kasano? Di gobernadora ka, aganak jay kay nojak ngagkamali ka anakan na, di tao, kaawanti pagbayad da. Kanapang kano nakilinetlet, nababa nang dagam siyak dagiti tao na pinpindas ti bado da ngam napanak si Mulsel aging nga nakadano na iti sangwanam. Kay imbaga na di kasapulan na, that was 7,000 pa ilaang idi, diyan mo na kasano kadakkel mit idin. Para di pa naganak na, natokay mo ni gobyerno, pinirmaan na, ingkadto nga opisina, naala na kano, kalaglagi pun da di tao. On the side of, side ni former governor kas lawan at nayon ti trabaho ala kasi kumanya hanapay ammo no sino dayjay tao ngem ti impact na ijay tao dakkel kas jay mat kanya tayo ni Apo Hesus nagdakkel ti impact na anya mo ti iyaw awis na kada tayo dayjay maysa nga nasaya at nga aramid mo di mo ammo no kas ano ti kadakkel ti tulong na iti kabsa mo. The single act of kindness, kunana dayjay, di may sala nga aramid nga kinaimbag, hammo nga ammo, no kas ano ti impact na, iti tattao. Ti karo na ka, napadasam ka di nagaramid ti naimbag. Hoy, agad paparawak to, may songang kay mabugkawan. Napadasan yung nagaramid ti naimbagan? Hampay? Mula pumusay ko madagiti awan pa yung aramidan na yadadaya. Haan, di kung kunana di laang may sa nga aramid mo, di mo ammo, nga maisalsalakan mo gayam ni kabsa mo. Kasi nung naimulad di pusom di kinasaya at ka naglaka, hamo pang panunutan. Ngam, at dadagiti tattao nga masaktan da nga agaramid tinaimbag. Hala kayo, no may sakay ka dagi dyan. Dahil ngay, tumulong ko ka, baka di naman bayadan nun Apo. Baka wala. At dagiti tattao nga marigrigatan. Na tumulong. At dagiti oray nyo pamilyada. Ulstingan, data pamilyam, ti hamo nga maiturod nga regalwan, hamo nga maiturod nga isakripisyo, ti bagim para ka, sino ka nga rod? Malaglagip ko launay no act of kindness kan DJ panangisakit day di amang ko ti malaglagip ko oray day di inang maki di ang mas concrete di apagpuot ko ngamin apagpuot ko day jay no pan makiarado amuyo ti arado anyo man ammon anya lakit ti amuyo in English tractor napan makiarado adda day kalugong na nga daytay kwa anna nga ko nami amuyo ti anna nga daytay silag, bulong ti silag nga linagada. Uno saan, daytay bistokol nga, daytay nini, inya na ganan, tay bunga ti tabungaw, amoyo tabungaw, tay dakal. Ang kaysa pa nakakita mo, inya nakikita yon.
Katata, ijay, dagiti lalakay, ayan mi ammo dati aglaga nga ijay, ayan ti, agko dito'y ulong. Adaling-kaling kamot ti awag mi. Maukrad mo day jay. Adde ti muskada, posporo, dagiti tabako da, da kwarta da, adda jay. Kano sumangpod day di amang mi, mapamilokatan apagpuot ko day jay, kada ading ko, apamilokatan jay lingka-lingka na, nudwa ko ma day jay, di merienda na nga patupat haan na kang kanin di maysa ikabil na di isunto ti kaslangay day tay nanang nga bilit ko mga sumangpot yan ti umo ka nga kami nga day tay no ma-imagine nyo day tay agur-uray ti pasamol na kasi di pampanunutek hindi no makulak hindi na nagar-arado akong nagrigat ti agarado permi amabisinan ka agkuliglig ka uray ka lang agpagurgur ti bisin mo anyo na padasa na ta rich kids kayo mad tamula aglamlamo ti obrayo ni agarado nagbannog agsagad agsuyod agtampi kay imagine ni amang ko nga may salati kanan na tapaya pampanunutin na kaming anak na tawang guard mo ti igatang dahil man dahil isakripisyo nga dahil iso na imula di panunot ko nga haan nga para kanya na amin di merienda. Although para kanya, intended nga para kanya, ngam adda gamin pampanunutin na. Kasi di dyan nagmayat mga panunutin tayo nga, wan oray pa ino na isagot nga para king ka. Hamo makon na nga bagim. Baka adda pa kabsat mo nga agur-uray. Kaya di dyan single act, di dyan may nga aramid. Nga nasaya at baka di mo amo ti impact na kadagiti tattao nagdakkel. Nagsimple nga aramid, nagbasit nga aramid kanyam. Ngam di mo ammo no nya tibunga na kadagiti tattao baka madep-depress mo tan, agkakapsutan, maup-upayan, ngam no dijela pinagaramidam lati may nga nasaya at baka maagungar manen, maaddaan ti baro anam nama, maaddaan ti baro abiyag. Kala ni Apo Jesus, kadagsanan ay naramid ni Apo Jesus biyag na nga mismo ti indaton na amda tayo matikarit na uray basit nga aramid nga nasaya at di mo ammo agbunga maminribo maminpullo gasot isong nga tikarit na kanya tayo kapsat haan laeng mat anga panawon ti Kwaresma sa kaagaramid ti naimbag haan laeng mat anga daytay tapno laeng addamot maipabuya haan ko maanga dayjay no di kay di no nagbalin nga katataom di mo ammo, baka maka-inspire ka mo iti tattao. Di may nga aramid mo, di mo ammo, baka mabibiyag mo mo tibiyag, mangmangted ka tibiyag, kadagiti nabiyag at tattao. Kabaliktaran na dayay, dayayan. May isa lang nga mading aramid mo, baka mapatay mo pa iti moralidad, wano anyaman day takabsa mo. May isa lang nga balikas mo nga na inyebkas mo nga makadadael ti tao taham mo na alwadan baka relasyon ti agasawa, relasyon ti agkakaaroba, relasyon di grupo yung madadael gapula di kinakapsot mo. Negative ken positive da jay. May isa lang nga kinaman naging bubukod mo baka dakkel ti impact na nadadael mo ni kapsa mo. Iso nga duwa da jay. Kana may mayat ano kano kaslakin ni Apo Jesus. Inted na tibiyag na. May mayat mo't ano da kinaimbag ti surutan tayo. Alapadasen tayo. Awis na mo daytoy. Tata panawon ti Kwaresma. Nagmayat man nga gundawayan. Ipaay mo man tatulong mo uray no anya, uray no hammo nga amam mo. Ipaay mo man ta kasapulan, baka marigrigatan at dagarod kunakon ka. Aggulgulo a pamilya. Kunak ijay may isa nga membro, head of the family, kunak may isa lang nga text dayta, agpakumbaba ka, ibagamlaeng, nalpasen, maurnos ta pamilyahan na kayat. Uray may isa lang nga text data, agaawid da, agsubli da, baka maurnosen, han na kayat. Han na kayat nga ibatan. Di jay igo no anya la, unay data igo nga nakangingina. Nata tinatangsit nga tao nga, natats nga menji igok, Father. Nyala una ti kangato na dayta nga igongan nga matukayan. Nagtangsitan, naglaka ko mga ibatamon. May sala nga balikas, agbungan iti adu maornosan aminan, ngamhan na kayo ti umibat. Negative day jay.
Ano kumamot ti positive na, nga positive side na, yung baga na ko mga, alam may kayo, nagawid kayo, dispensaren dak, na iti nalpas ko man, nagpintas ko mga naornusan, kasi mo ti bagbaga na kanya tayo, awis na kanya tayo, amin, awan ti excuse, baka basit nga tulong mo kinikabsat mo, basit na kinapakumbaba ka, baka puminpintas ti lubong tayo, ti ammom, awan impact na, di aramidam nga nasaya at di mo nga ammo nga ado ti bunga na. Ado ti agapit ita nga sakripisyo ken ayat mo. Dahil lamay sa akin napakumbaba di mo ammo no mano ti agbenepisyo. Di mat datayo amin na napadasan yo mat datay adda di tao nga timulong kada tayo nga iso ti kanang balbaliw kung madibiyag tayo. Nga dagiti tattao nga nang ipakita mo di ayat da kanya tayo kauray lang nga nagnakam tayo, nagbaliw tayo, hanga na pinpintas nga tanga padason tayo. Ngam tirigan na ko na tayo na di pusom ka marigrigatang ka pa ilang agaramid tinaimbag. Ado pala kastoy. Ado pa lang ti tao nga detay oray no. Oray di basit nga tulong ka agsaksakit pa ilang anakam da nga tumulong ay sus apo inya ka lang nga taon. At dagiti tao nga marigrigatan nga agayat. Ngadda. At dagiti tao nga marigrigatan nga agpakumbaba. Ang naglakamot agpakumbaba? No. Depende no natangsit ka. Siyempre manotawon nga minin-maintain mo nga si Katerina ti tangsit di ayan yon sa kagpakumbaba nga dagon. Ay siya ti katatangsita sa kagpakumbaba. Ay sus ka narigat mo iggan mo ta corona. Mano nga tawon nga inigiganam nga corona ti kinaimot pagkatapos agbaling ka nga generous ay kinarigat mo nga transition ti biag dayta. Mano nga tawon nga si katika kauyongan di ayan nga sa kabigla nga si kakaano ay ka transition mo at biag day. Transition mo at biag dayta. Ngam ado ti tao nga marigrigatan haan padasem nawaywaya abiyag. Kaya ulitin tayo baka di may salang aramid mo nga nasaya at di mo ammo no kasano kadakkel ti bunga na. Hamo pang panunutan ano kasano nga agsubli. Ta natural nga ron nga biyag mo padasem. Karit na kini Apo Jesus. Ngam ulitin tayo hamo maaramid datanohan nga naunod ti relasyon mo kini Apo Dios. Narigat mo nga aramidan dayta no nakaadayo ti pusom kini Apo Jesus. Narigat mo nga maited dayta no awan ni Apo Jesus king ka. Han nakayat nga sa uwan nga adda kad ti unod ti simbaan ka sursurutom di galat ni Apo Jesus haan adayo no daduma ka adayo. So nga ti karit na ibiyag mo, iburay mo, no marigrigatang ka ipadas mo, no marigatang ka ti damo idublim. Teko na kon may sala nga nasayat nga ramid mo baka agbunga maminribo kaslakin ni Apo Jesus. Ipaduyak-yak tayo ti pamati, mamatiak, iti maymay sa Diyos, ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo an Jesu Kristo, bugbog tong anak ti Diyos, nagtao diti ama ti sakbay iti amin a tiyempo, Diyos sa nagtao diti Diyos, silaw ang nagtao diti silaw, napaypay so a Diyos sa nagtao diti napaypay so a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetlaeng iti ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Immulog ang naggapo sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria, iti pannakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet anailansa iti krus gapo kada tayo, iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem, nagungar iti maikatlong aldaw, kas palawagen dagiti nasantuan asurat, imulit sa dilangit ket situtugaw iti makannawan ti ama, umay tumanen as idadayag, tapno kumen na dagiti sibibiyag ken dagiti natay, ket ti pagarian na dinto agpatingga, mamatiak met ti Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biyag, iso agtaw diti ama ken ti anak, ket pagrukbaban ken daydayawen,
Ama itimpuyog iti ama ken iti anak ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamatiak met ti iglesia maymaysa, santa, katolika, ken apostolika. Ipadoyak-yak ko ti maymaysa a bunyag, apakapakawanan dagiti basbasol, namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw iti Diyos nga Ama tayo, nagbalin a tao ni Kristo nga anak na, ket simrek iti pakasaritaan tayo, tapno wayawayaan na tayo iti basol. Ngem gapo ti kinakapoy, iti kinatao tayo, adu pay laeng ti maaramid tayo apagbiddotan. Si papakumbabatay nga rod nga agdawat ken kuana ket kuna tayo, apo denggem dagiti tattaom. Agpaay kadagiti mangidadaulo ti simbaan, ti Santo Papa, dagiti obispo ken papadi, itultuloy mo kadi Apo ti mangted kadakwada ti espiritu ti kinatured, amang ibaklay iti misyon da ditoy lubong. Pasnek amang ikasaba ti ebanghelyo, ken ayat amang ipakita ti asim kadagiti tattao. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti mangidadaulo kadagiti nasyon ken ti gobyerno lokal. Ikkam kadi Apo ida ti espiritu ti sakripisyo nga agpaay iti pagsayaatan ti biag dagiti tattao ket itrabaho da ti panakapaduras ti ekonomiya. Kumararag tayo. Agpaay kada tayo nga adda dito ita. Balbaliwam ken pagbalinen na kam kadi Apo anapasnek asaksi tinaimbag adamag, kadagiti padami at tattao, ket agbalin kami nga adipen ti amin. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti kakabsat mi nga agsagsagaba kadagiti didigra nga inaramid ti tao. Ikam kadi ida Apo ti kasapulan da apigsa, ken tured iti baet dagiti rigat ken panagsagabada, ket maamiris da a makikaysaka kadakwada iti rigat da. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti minatay mi, nang runa dagiti awanen makalagip amang idawdawat kadakwada. Awatem kadi idan Apo iti pagariam. Kumararag tayo. Agulimek tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apangge. Dagiti panggep ti pamilya tayo. Hintay mo ti karkararagan dagiti kakabsat tayo, dimawat ti tulong tayo may karkararag kadakwada. Managayat nga Ama, itden dagiti basbasol mi ti panagladingit, denggam dagiti karkararag mi nga agdawat iti tured ken napigsa amang sango iti tunggal pannubok, adumteng iti dalan mi dawatin mi daytoy itinagan ni Jesus sa Kristo nga anak mo ken Apo mi. Idatun miken ka, bungat linglingit mi. Idatun miken ka, bungat banbannog mi. Benidatun miken ka, nanumuasagsadug mi. Awan sa bali amay datun mi, aken ka Apo amay kari. Idatun miken ka,
idatun miken ka arararaw mi wen idatun miken ka asa sumi tawan sa bali amay datun mi aken ka po amay kari idatun miken ka pusumi idatun miken ka daytoy biag mi Wen idatun miken ka. Angin namin mi tawan sa bali amay datun mi aken ka po amay kari Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo. Makaayo ko mga iti Diyos Ama aman nakabalin amin. Ti Apo o atin na kumalag iti daton kita imam ket may paaya pa kay dadayawan ken pa kay gloryaan tinagan na Ken kastamet a pagimbagan tayo, ken ti kadagupan, tinasantuan nga iglesia na. Man nakabalin na Diyos, ipaay mo ka di tada kami, nga insuro, may na Christian one na pamati. Dalusan na kami, babaen ti bilag dati a sakripisyo, gapo ken Kristo nga apo mi. Ti apo adda kuma kada kayo. kasta kumami Itag ayo dagita puspusoyo. Agyaman tayo, iti apo a Diyos tayo. may kari gito Pod noon ay amay karigat rumbeng anong mi kat pakaisalakanan mi. Ada kami iti amin na tiyempo ken diso, agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama, man nakabalin katag nanayon na Diyos. Takinayat mo nga agyaman kam ken kababaan ti panang parparit mi iti bagimi. Tapno materret ti kinatangsit mi, kat kastapay amanayunan ti ilimus mi iti marigatan, ket dayta kinamanang nga asim ti tuladen mi. Anan sata makidanggay kami kadagiti ti mabilbilang nga angheles, ket itantan okda ka, gat konami adi agsarday. Santo, Santo, Santo ti Apo, Santo ti Diyos agiti amin na parswa. Ilangit ken daga na pumuda, iti pakay daydayawa. Husana, Husana, Husana iti kangakuan. Madaydayo ti umay, itinagang ti ako. Husana, Husana, Husana iti kangakuan. Husana iti kangakuan. Husana, Husana, Husana. Husana iti kangakuan. Pod noon ay apo abiig ka kinasanto, ket sika ti gubuayan ti amin a kinasanto. Dawatin mi nga rod ti paay mo ta espiritum, amang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem. Ket ti paay mo ida kada kami abagi kandara ni apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na asi ayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sa nainted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy iti bagik
Iso may yawat to, amay paay kada kayo. Hasta met akal pasanday di pa ng rabiida, nangala iti kalis, nagyaman maninken ka, sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana, alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy. Tadaytoy iti kalis ti dara, dara ti baro, ken nagnanayon at ulag. Iso amay ibuyat to, amay paay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan yo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Abaen ti krus mo, kenen ka panagungan, inlakamin sa lakang, manubuti sa malubungan. Inakamin sa lakan, manubuti sa malubungan. Iti ngarod pa nang ilagip mi ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biag ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka, taimpaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo katag serbi kam ken ka. Dawatin mi apo tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kad apo ti iglesia manaysak na iti sangalubungan, kat parayrayam ti ayat na anadyosan. Laglagi pammet ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pampay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan na si inanama ti panagungar danto, iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan da ken kay ti rupan-rupa. Dawatin mi apo, tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma may karikam amin iti agnanayon abiyag. Kat makiranod kam to, kenenggasata na Berhen Maria nga ina ti Diyos, ninagasat a Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles, ken dagiti amin na sa santo, isuda anak apudno ang nagserbikan ka dito'y daga, makikadwa kam to kadmet kadakwada, amang itantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Heso Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken ka manakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw, iti ama katlualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amin sa dilangit, madaydayaw tinagan mo, lumteng kumati pagaryan, matungpat Tinakim mo dito'y daga,
sa dilangit. Idem kadakam Di di aldaw aldaw ito'y di di kanemi Di patinayon nga aldaw pakani Dagiti basbasulmi kasmet kuma iti pamakawan ni Kadagiti nakabasul kada kami Di na kami baybayan gaumanudo iti suliso ket isalakan naka iti dakes. Dawaten mi kan kaapo, tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi. Itdem kada si ayat ti kapya kadagiti aldaw mi. Ket babaen ti panulong takaasim kada kami. Kan kanayon kumalaeng iti basol mailisi kami. Ti amin ariribok may kanawa kami. Kabayatan ti panangururay mi ti kinagasa tanamnamaen mi. Kan iti yaay Neso Kristo anang isalakan kada kami. Upang tinuray Di panakabalin kendayaw itian nanayon tuwag sada. O Apo may Heso Kristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo. Kapya nga gapukan niya tited ko kada kayo. Saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam. Kat kas mayan noro ti pagayatam ipaay mo kada si aasikan kuana. Ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari. Iti agnanayon nga wanting gana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Basta kumami. Ipaay tayo ti kapya iti tunggal maysa kada tayo. Kapya kada kay amin kapya. Cordero ti Dios sa magikan, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Dios sa manghika, kadagiti basbasul ti sangalungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Dios sa mangikan, kadagiti basbasul ti sangalungan, idem kadakam ti kapya, idem kad ti kapya. Adtoy ni Apo Jesus, adtoy ti Kordero ti Diyos sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat tayo anayaban iti daytoy apadayana. Apo, diyak may karingaw, may kakanya, yung ti may salaing asao, mapaimbag ton ti karara.
Di ka nagbuteng iti krus, di ka impainam kaayat mo. Mangiwara ka wag kinapudno, ika na kami kadi. Turenayat mo anasuni, unasim kating inadakesmi, itikos mo sumulot kami. O Apo mia Jesus, ang buteng kami itikos, narigat nga waten biyayat mo. Mangiwarag awag kinapudno, ika na kami kadi. Turenayat mo anasuni, unasim katikinadakesmi, itikos mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, di ka nagbuteng iti krus, di ka impainam kaayat mo. Mangiwara ka wag kinapudno, ika na kami kadi. Turenayat mo anasuni, unasim katikinadakesmi, itikros mo sumurot kami. O Apo mia Jesus, ang buteng kami itikos, narigat nga waten kaayat mo. Mangiwara ka wag kinapudno, ika na kami kadi. Turenayat mo anasuni, unasim katikinadakesmi, itikos mo sumurot kami. Umay kumani ka mang, O Diyos ko, amin nga parikot ko, tasikalain, O Apo, tiang mo ka makatulong tinumon. Umay kumani ka man, O Diyos ko, narasiunay abyan ko, tasikalain, O Apo, tiang mo ka makatulong tinumong, agpasagat nga rut ken ka,
Tawan sa bani pimananam nama Arakupin na ngarutala Sakbay nga ina nga iwawa Agpasagat ngarutken ka Tawan sa bani pimananam nama Arakupin na ngarutala Sakbay nga ina maiwawa Kumararag tayo. Ipaay mo kadi uman nakabalin na Diyos. Tada kami anak irano diti bagikan dara ni Kristo. Kan kanayon kuma maibilang kami akam kaming na gapuken apo meso Kristo nga anak mo ket Diyos. Iso magipagbiag ken magipagari ken ka ititimpuyog ti Espiritu Santo Diyos ngagnanayon nga awan ti gana. Kitain yun to apo i-update yo dayay page ti parokya ken ti page ti Father Rufo Abaya ta para kadagiti aktibidades tayo ti Holy Week apo haan pay nga nakonpermaran ngam no addo ti mayat nga agatender apo oray dagiti hangat dagiti parokya no kaskasano may i-offer to ti recollection tayo baka napinpintas to no Martes Santo apo no kaya iyo ti bisita iglesia kaya at yung maki-attendar agkonpermar kayon to jay tanu basit alangan mga kasasaok to dagita tugtugaw dita kasi ak nga agpaparaw ngam no adu ti mayat mai-cater to deja apo ta adu ti dumawdawat recollection para no Martes nalpasan di parokya apo ngam no addan to may required dan tumul nga umay kuno may sango yung Martes Santo napintas tulak tamo no ag-recollection tayo tapno kasla iso ti may nga mangpauneg, mangpalagip kanya tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Nalpasen ti nasantuan a misa intayon iti ayat ken kapya ti apo. Yaman tayo Diyos. Di sino man nagtarigay kasumurot kanya lipatin na bagina ket suruten na Atuya kapu dumdumngek tuya dipen mo na atungpan bilbilin mo at sa muka o apo suruten ka wen suruten ka wen sika ti dalan silaw ken biyak suruten